puas ntxim lwj mas, tsis ntxim lwj pom. Hnab no lias lias ntshe tau muab ntshua mas thiaj zoo rov qab ntim. Kab nig ntag. Kab nig ntag. Koj ntxuav cov me me no, koj me me ces koj ntxuav cov me me, me loj loj me mam ntxuav cov loj loj. Nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, kuv ces txom nyem tshaj plaws li ces yuav hlais nplej no ces kuv tsis muaj nyiaj li os, kuv tseem mus txiav txiav hmab, tus txiv tsev tseem txiav txiav hmab ces coj los muag lawv tau xeem ces mus thauj cov dib no, wb mus thauj cov dib no, ntiav lawv thauj cov dib no coj los muag seb puas laib ob peb phav nyiaj yuav hnab tsaj mus ntaus nplej thiab thiaj li laib zaub mus noj hlais nplej, ntim nplej no na lawv no. Nej puas txom nyem li kuv thiab os? Kuv ces me nyuam tsawg tsawg xwb thiab los yus ib niam txiv ruam ruam tsis txawj khwv noj khwv haus ces txom nyem os. Hnub no loj tshaj plaws lawm, txawj loj thiab zoo nkauj tiag tiag li os. Tso no ntshe thaiv wb, wb tsis pom kev os. Tso saum toj zog no seb. Koj me me. Thauj los txog ces twb lwj lub kuam thiab. Sab tiag tiag, ib niam txiv mus ev cov dib no ces kawg tias kuv ev tsis tau ntau ib hnab ces kuv muaj ob fij ev, ho kuv tus thaub ces nws ntshai tsam tsis tag ces nws ev ib hnab ib hnab dib li no, tej hnab loj loj li qhov nej pom no ces nws ev ib hnab ib hnab ces nws nraub qaum ces o tag li, wb duav ces o tas xwb, o liab ploog xwb os. Nco qab muab thaij rau nej saib li, sab thiab no tsis muaj xov tooj tsis muaj fais thiab ces tsis tau thaij ces nraub qaum mas o tas, o cov mus puab loj loj xwb lawm. Cov lub neej txom nyem yuav mus nyuaj tshaj plaws li os. Nej puas nyuaj li wb thiab? Leej twg nyuaj txom nyem li wb niam txiv no ces comment tuaj rau wb na. Lub no loj xwb thiab os, kuv tsis tau ua cov no lwj kam os. Tshuav hnab no thiab tshuav ob hnab ntawm no thiab. Tshuav yog tsib hnab tom no, thauj laib 13 hnab. Ces ho ntxuav laib npaum no na. Ntxuav laib npaum no. Ntxuav tsuag tshav kub kub me ntxawg. Me daim khaub hlab ne. Koj muab khaub hlab tshem tas nqa los muab los me ntxuav. Los me ntxuav dib. Ntxuav lub loj loj no. Ces mus ua teb deb tag zog puag nram qab xav luam kaum no poob ntawd, txoj kev mus tim teb ces yam kiag kev ya mus ces kev av ces Lub caij nag no ces phem tiag tiag, loj tiag tiag dib lawm. Caij nag no ces nkov mus tsis tau. Tam sim no ces qhuav mus thauj dib los muaj tab sis mas lawv ho thauj cov pob zeb loj tau thiab mas txoj kev mas pais mas dig dawg dig dawg xwb mas. Lub tiag tiag. Nplej los thiab, tej lub loj kawg nkaus li lawm. Ntxuav, ntxuav lub me me. Koj ntxuav lub me me haib haib na. Koj puas keej mas? Keej ntag. Koj thiaj keej yam kuv thiab na. Kuv tus tub keej keej, lab xav yeej yuav khob noom noj na. Kuv tub nquag kuv thiaj muab ib phav rau koj na. Koj ntxuav lub me me no na. Ntxuav lub toj tag koj mam ntxuav lub ntawd na. Ne, poob ne. Ntxuav kom huv huv, txhua txhua kom huv av. Tej lub niag, cov no yog dib nab na. Dib nab tej ntev zoo nkauj. Tub ntxawg ces lam plhws xwb twb tsis huv av. Los los av de muaj lig thiab, muaj sib noj sib noj ces los av lam muab plhws kom dib nab, dib nab li yag zoo nkauj. Poob khaws rov qab los ntxuav mas tsis tau huv li. Koj ces poob li poob xwb. Koj cov oj me me, kuv mam ntxuav rau koj nqa mus cia xwb. Maj mam, txhob siv siv zog pov nws tawg ple lawm. Maj mam xwb. Ob sab tes khaws maj mam nqa mus tso nrad xwb. Khaws pais lauj. Ub, lub no twb tawg, lub no tawg nqa mus phua noj xwb no. Nqa cia no, txhob nqa mus puag pem koj, muab cia ntawd xwb. Me mos muab cia nrad xwb. Khaws tsuag tsuag cia ntawm no as. Cia ntawm no xwb os. Txhob nqa mus hauv tsev, cia no xwb ib chim ces ntxuav tag ces nqa hab yas los ntim ua. Muaj ces coj mus muag tau, yuav hab yas los ces sim seb nkawd yuav ntim hnab yas los yog no mus muag thiab coj mus muag. Cuav es rov qab ntim hnab tsaj li cas xwb. Cov no yog me, ib me thiab ib ntsuab lawm xwb. Hnab no yog cov hnab ib me. Mus, mus li hov na. No ntshe twb yuav lwj. Txhob muab los mas, cov ko twb ua tas ne. Ua tas cia ntawm koj mas. Koj nqa rov qab los ua tsi? Nqa los ua tsi os? Me twb ntxuav tas ne. Me twb ntxuav me me auj ne. Kuv tsaug tas lauj. Lij ntau kawg li, ntshe ib hnab ntau. Ua tag nrho laib ntau tiag tiag lawm. Kuv tsaug ntev tiag tiag, tsaug ntshe ob xuab moos no. Laib ntau tiag na, zoo nkauj tiag tiag li. Tej lub mas loj loj. Koj quaj mas koj quaj tsis. No xwb os, mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Ib pliag yuav ntim ces ntshe kuv tsis thaij lawm ces ntshe tsis thaij lawm, saib no xwb mas. Caum kuv mus rau lwm zaus.